siyak ni Ditas nga Gonzalo nga taga Kaparakadan, ti trabaho maysa nga kutsera, kalkalesa, upat ti anak ko, do nga lalaki ken maysa nga singin. Daytoy laeng ti may amok nga pagsapulak ta nagapuak met tinarigat nga pinagbiag nasapa kami nga naulila. So nga daytoy ti impamana namet ti naganak kanyami jay may salaeng nga kalkalesa. Idi obingak gaputan nasapa kami nga naulila ti nanang mi umuna nga natay asthmatic gamin. Sumaron no di tatang mi agin inom bale inem kami nga kakabsat pat nga babae ken do nga lalaki. Narigat ti nasapa nga ng ulila ta awan ti mangidalan kanyam tinasayaat nga naimbag ken nasayaat isong nasapa naimula ti panunot ko nga naggiyanak ti tattao madre ken napadasak ti nagkatulong sakbayak nga nakaasawa. Ada nasarakak nga ng asawa kanyak damo ta naggiyanak gamin ti kaskatulong ijay Manila naikasarnak ti damo nga inasawa. Ada maysa nga anak ko. Ken Jimmy kadwa bale nabalo akon idi damo ta lineman suna ti Meralco ket automatic nga naatake. So nga damit basit maawat na nga pensyon na jobing. Ngam siya gapugarod ta hanak nga naikasarnak ngam nakasawak man ti damon. So nga naikat ti pensyon ko so nga jobing langin ti na pensyonan. Injak amono apay nga kas ditigasat ko at dati nangayat manin kanyakon nga may nga lalaki kat seryoso met iso na nga mangtultulong kanyak iso ni paterno agijan taga Bagyo kat ada may nga ubing mi nasaya at met taing kasarnak kat iso ti kasla katulongak ngam sipud nga adayo iso na ta Bagyo nga rod ti pagtrabahuan na hanunay agaw-awid. Nasaya at magtitimpuyog mi nga bilang may nga pamilya kaya inturing na nga anak na di damo nga anak ko. The same time daytoy pinagkutkutserak isumat ti makatulong nayon na jay ipatpatulod ng allowance mi sipod nga rod nga adda ti upat talo nga damo nga anak ko ken may sa kanya na. Napadasak nga karigatan dito pinagkutserak no daduma ada manglalait kanyak bagbagada darigatan no daduma ada masabit mo nga dakil nga truck paigid ka kunada dong parenda ka biglang kasla nga ikwamlat ta agpaigid ka tapno ti kastahan ka nga madong par ngam no daduma di nervyos mo mapanlat ta.